Hola amigas, hola amigos, les saluda su chef consentido Chuponcito en esta ocasión con mis dos pinches. Ustedes van a decir así para que no los que nada más guisan huevito y no saben qué significa pinche. Pinche significa ayudante del chef. Entonces le presento a mi ayudante Aleya y a mi ayudante Pato, que hoy estarán conmigo. Y Aleya, ¿qué tenemos el día de hoy? Pero antes de que des los ingredientes, vayan corriendo rápido por un cuaderno, una computadora, su celular, para apuntar todos los ingredientes que ocupamos, porque hoy, ¿qué vamos a hacer para nuestros amigos, nuestras amigas? Un rico pan con leche. ¡Wow! ¡Un rico pan con leche! Vamos a dar los ingredientes. ¿Qué ingredientes necesitamos, Aleya? Para eso necesitamos un pan Un pan y leche. y leche. Y también harina. ¿Harina para qué? La harina para que se distraiga. Esto ya, ahí distraído con la harina. Bueno, amigas, amigos, vamos a proceder a hacer nuestro rico pan con leche. Necesitamos un pan. Tenemos el pan. Leche, es muy importante la leche, ¿verdad? Sí. La leche es muy importante para el pan con leche. Si no tienen la leche, no pueden hacer pan con leche. Entonces, recuerden, pan con leche y la leche tiene que ser blanca. Efectivamente, ¿verdad? Pero si hay leche de colores. Háganme favor. Ahora, ¿cómo va a haber leche de color? Pues ¿a cuándo han visto una vaca haciendo leche azul? No, ¿verdad? Pues entonces necesitamos leche. Un vaso. Vamos a un vaso con leche. Ahí está. Ya tenemos. Ahora sí procedemos. Ya que tenemos la leche, tenemos el pan con leche. Quedó delicioso, amigas, amigos, quedó delicioso esto. Muy rico. Muy rico, ¿quieres probarlo? Dame pan. Quedó delicioso, amigos, de verdad. No saben qué receta tan sencilla y tan económica también. Vente, Chupón. Es tu receta. Yo no quiero, yo no quiero jugar. Bueno, esta fue nuestra receta del día de hoy. Bye.